y con toda la gente de Los Ángeles, California, que hace lo posible que el día de hoy estaremos trabajando en ese lugar. Sí, señor. Se va a cortar exactamente a la hora que no, ustedes sabían acá. Ya cuando están llegando, ya se ponen un tema. Ya tienen preparado. Bueno, damas y caballeros, saludando al amigo Blazer, a todo la bandota en esta noche que se está dando, noche tarde, sí señor. Acabamos de llegar de Puebla, compadre. Y bueno, venimos con todos los ojos flameados, compadre, sí señor. Pero bueno, vamos a echarle sabor a la vida porque a eso hemos venido, a ese gran lugar, saludando a la gente de Puebla, San Pablo del Monte, a Lau Sánchez, a la Rumberita, a Bucanero, a Nocturno, a toda la gente que hoy se está dando cita en este lugar. Ay, qué bonito recordar la música retro. Ya tenía ratote que no trabajaba. Ahora con las computadoras hasta se me hace difícil esto. Ay, chiquitita, ¿dónde ibas a quedar? Ay, compadre, qué bonito es lo bonito, sí señor. Recordar es vivir. Saludos a toda la gente bonita que ya están cita en este lugar. Sí. ¿Están bonitos, señores? Qué bonitos recuerdos. Nada más atrás de la cámara. No, atrás de la cámara. Allá atrás. Por favor, atrás. Sáquese. Puede ser de este lado o puede ser atrás de la cámara. Todo atrás de la cámara. Una con la transición. ¿Cuánto tiempo le vas a dar? 1 minuto nada más. Se le da un minuto para que empiece. Se meten 50 personas. En ese minuto. En ese minuto que le damos. Con esta imagen y la canción. Tenemos 12. Dale, a ver, dale, ya mándalo. Vamos en 3, 2, 1. Bueno, pues estamos aquí con todos ustedes iniciando las transmisiones del día de hoy a través de Sonido Retro Producciones. Como ya saben, estamos rumbo a la 6ª convivencia sonidera. Y bueno, pues tenemos hoy a Sonidos de Puebla y también sonidos de aquí, ¿verdad? Porque Sonido Madrazo es de aquí del DF, ¿cierto? Sí, San Francisco Coyoacán, aquí del distrito de Nación Coyoacán. Eso es todo. Bueno, pues mientras llegan también los demás compañeros, pues vamos a iniciar con él. Bueno, hoy tenemos mucha música en vinil que estamos viendo que nos trajeron el día de hoy. A ver con qué nos van a deleitar. Esta es la música que guardaba el señor padre. Y bueno, vamos a empezar con lo distinto, con lo diferente, con algo que se dice desde el fondo de mi corazón. Recordar con la música para la gente romántica, para aquellos recuerdos de hace unos ayeres, en el mes de la amistad, señor, recordando sus temas de antaño. Bueno, pues ustedes ya lo escucharon, los dejamos con Sonido Madrazo y nosotros regresamos más adelante, así que no se lo pierdan, estamos rumbo a la 6ª convivencia en Sonido Retro. ¡Vámonos! ¡Iniciamos, compadre! ¡Dale sabor a la vida, papá!
Y esa es la voz aguardentosa de Jefe Casar. DJ Gopi, sonido universo. Oye, ¿cómo cambia todo? ¡Oíla! Y dice... Estos son los discos de Policarpo Sánchez, la discoteca Madrazo. Hace más de 40 años, compadre. Échale hoy el reto. Ahí va mi compadre Blazer. Esta pareja Israel Martínez, la tocada. ¡Fuera! Una vez. Eso es lo bonito, papá. Ahí está la dinastía reina. Dice así. Ahí está para José Hernández. Y toda la gente está conectando a través de la página de Sonido Madrazo. ¡Fuera! Retroproducciones, compadre. Y dice. Ahí está para Marta González. Y Lucía Isabel Reyes. ¡Óyela! Héctor Alba. Y Bolas. Y dice: tú. Esto es lo distinto, papá. Porque somos la diferencia de los sonidos en México. Échale sabor a la vida, papito. Sí. Eres Yuri del Mar, desde el fondo de mi corazón. ¡Óyela! Échale sabor a la vida, papito. Ahí está la gente de la musicalísima, compadre. Ahí está para el sonido bucanero. Aletín la rumberita. ¡Óyela! Y dice: la gente de la Nepantla. ¡Oye, no vuelvan! ¡Sí, señor! ¡Échale sabor a la vida! ¡Ay, el mes del amor y la amistad! ¡Toda la gente de Retro! ¡Y dice! ¡Sí, señor! ¡Sí, mi amor! ¿Cómo dice? ¡Suave, suave, suave, suave! Échale sabor a la vida, Blazer. Ahí estamos los inquietos del barrio. Ahí está para Miguelito. Ahí está para el Cabeza Mix. Ahí está para Sonido Renovación. Giovanni La Voz. Para el Fisco. ¡Óyala! Y los chicos Calentura. Y se va el tema. ¡Pasa, va, papá! No vuelvas nunca más a mí. Bueno, pues estamos trabajando de menos a más hoy con toda la gente de Puebla, sí señor, San Pablo del Monte. Bueno, gracias por la invitación a toda mi gente bonita que hizo posible que hoy estaremos trabajando aquí. Ayer estuvimos allá en Puebla, Santa María del Llano, con Fabián Pepe. Y bueno, pues sí, compadre, estuvimos trabajando a todo dar allá. Y bueno, pues vamos a seguir hoy. Estamos aquí con la música retro. Hoy trabajando para todos ustedes. Con la música de vinil, sí señor. Recordando lo que es lo bonito, la música, la esencia de esa música. Al 100%, compadre. Quiero saludar a toda la iglesia, a toda la gente bonita que hoy nos está acompañando, sí señor. Y toda mi gente que hoy se está conectando a través de la página de Sonido Madrazo. Directamente la reina de Colombia, Sonido Bucanero, Leti la Romperita, todos los grandes amigos allá del pueblo, ya estuvimos, sí señor, grandes eventos, hemos trabajado allá. Pero vamos a echarle sabor a la vida porque esa es la diferencia que ha marcado
26 años andar aquí cotorreando en ese ambiente sonidero, carnalito. Así que, compadre, vamos a recordar ese tema, sí señor. Más de 30 años recordándolo, más de 30 años poniéndolo, trabajándolo con el Señor Padre. Esta es la música que se trabajó allá en la Mecha, compadrito. Éxito total, y dice así. Oye, la casa que ya se me olvidó el poli cómo trabajar con los discos, sí, cierto. ¡Oye, el sabor! Esta es una de las muchas historias. ¡Échale sabor a la vida, papá! Primero fue el juicio cuando comenzó la guerra. Después era prohibido fumar en el complejo. ¡Échale sabor! Y todo esto ¡Éxito de Policarpo Sánchez! ¡La discoteca Madrazo, papá! ¡Y dice! ¡Para el famoso Nari! ¡Y los chicos calentura! ¡Está para el sueño! ¡Vali! ¡El Marshall! ¡Vali Treí! ¡Oye! Así iniciaba mi señor padre, papá. ¡Pip, pip! Este es el micro. Es 80. El jefe Castor. La música reina, papá. Original, originalito. Échale sabor a la vida, papá. Oye, para el Blazer. Ahí está para el Fisco. ¡Lisa! ¡Oye! ¡La pura chuleta del sabor! Así se trabaja la leche, papá. Llega total. Ahí está para los granaderos, para los chiqueros. ¡Oiga! Secarse la leche en la rupurita. Dale sabor a la vida, papá. El patito, mi corazón se va. Tienes sabor a la vida, papá. Vamos a bailar la cacharrita de mi jefe. Dale, dale. Ese cacharrito, ¿verdad? Dale. Échale sabor a la vida, Blazer. Este es del barrio. Así más. ¡Famoso Chapis! Santiago el coreano, Camilo Cala. ¡Sí, señor! ¡Famosísimo Chapis! ¡Ay, papá! ¿Cómo sabía eso, El patito, mi corazón se va. ¡Que siembra la rueda, papá! ¡Con la gente de Puebla! ¡Sí, señor! ¡Sí, señor! Santiago y el coreano, Sonido Cala. ¡Dale! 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 La música retro, papá. Ay, qué bonitos temas de recuerdo. Ya fue final. Fueron los efectos de la cruda de la noche, me cae todavía. Ahí se son Monturo. Ese rico son Monturo, ese señor. Ay, ¿cómo se trabajaba? Con los bajos, sí, señor. Los famosos roperos, compadre. Los que hicimos los primeritos, ¿no, compadre? Todos descuadrados, pero ya andaban trabajando los pobrecitos, sí, señor. Estamos hablando de la dinastía Castillo, sí, señor. El famoso caballo. Ay, qué chuletas tan
chingones trajo el pueblo en esa noche, en esa tarde. Tarde de sabor, compadre. Nada más que somos uno y dice que se abra la rueda, mamá. Suave, suave, suave. Eso es lo bonito de lo bonito, compadre. Se me pasa. Yo que sigo con la pinche cruz de anoche, compadre. Nada más puro pulque. ¡Ah! ¡Dale, compadre! Con los ojos rojos. Y los lagartos. ¡Ahora! Bueno, compadre, seguimos porque el tiempo se te viene encima. Ya viene la gente de Puebla. Hoy en este bello lugar, la música retro, salvando los discos de vinil, compadre. Qué bonito, es lo bonito. Sentir la música ahora, en la música retro. ¡Vámonos a bailar, compadre! Dice, ¡fuera! ¡Oye! Así iniciaba mi señor padre, compadre. Así iniciaba sabrosito, más de 40 años de esta música, compadre. Y dice, ¡fuera! Con esa pinche crudota que trae, compadre. ¡Yo! ¡Dale! ¡Ponle su moneda, carnal! ¡Ponle su moneda! ¡Ponle de 20, papá! Porque los de al peso son muy pesados, carnalito. ¡Échale sabor, papá! ¡Dale! ¡Dale! Y voy pensando en ti. Desde la que me han dicho la música de Titán, papá. Ahora dice la música rock and rollera para salsa sabor, papá. Sonidos al sabor y sonido cariñoso. Eso es lo bonito, papá. Más de 40 años de vida artística. Sí, señor. Sí me acuerdo cuando íbamos en la bicicleta, compadre. Unas trompetitas y un baflecito, compadre. Sonido estrobor latino. ¡Fuera! ¡Fuera la gente de Nesa, papá! Dice: en ti, mi amor, échale sabor a la vida, papá. Puro sabor a la vida. Me presente, sí, señor, con mucho sabor a la madrosimanía. Sí, señor. ¡Ay, cariñoso! Hoy en el mes del amor y la amistad, anda cariñoso, papá. Ay, qué bonito, sí, señor. Ay, qué bonito, sí, señor. Seguimos trabajando para toda la gente. Para la psicomanía, ya presente, sí, señor. Con mucho sabor para la madrosomanía. De parte de Silvio Juárez, gracias, señores. Compadrito Silvio Juárez, es cierto. Ahí llegó sonido estrobo latino. Ay, qué bonito. Es recordar y volver a recordar. Vamos a hablar con toda mi gente que ya está conectando hoy en la música retro. Poquito Retro Producciones, compadre, Centro Convivencia Sonidera ya está presente en esta noche, en esta tarde, compadre. Así que vamos a echarle sabor a la vida, compadre. Y lo que llega la gente de Puebla, compadrito. Oye, nada más, esa es la música que se trabajó, una trompetita, compadre.
Los Bill Caracas Boy, ese tema que nos dice así. ¡Fuera! Esta es la música de Venezuela, papá. Con la cara sucia. Así andábamos en los hornos, papá. Con la cara sucia. Échale sabor a la vida. Gracias, mi señor padre. Esta cumbia se la dedica a mi compadre del mole, a mi compadre del chile. Sí, señor. Ahora. Échale sabor a la vida, papito. Sensación colombiana, ahora sabor colombiano. ¡Empresor! Mi compadrito sonido Blazer, la música retro. ¡Dale! ¡Dale! Crazy, compadre. Uno de los 8 Culhuacanes. Lo bonito, ¿va, compadre? Ahora ve, ¿cansaste? Saca el fuego. Este que linda, compadre. Va, mi gente ya está conectando. En música retro. ¡Óyala! Sonido el robo. Saludos a la familia Arellano Vázquez. De Chimalhuacán, sí señor, sí señor. Ya le agarré el modo, compadre. Era el puro botoncito. Ahora. Somos un hippie Juárez. Compadrito, San Pablo del Monte, compadre. Para Lloris, sonido retro, sí señor. Llegó para quedarse. Ahora, la música de Venezuela. No pasa de moda, papito. Dice. Bonito. Sí, señor. Cambio de música. Compadre, ahí en el camino venía escogiendo los discos, ¿verdad? Ay, sí, sí, compadre, ¿cuál venía buscando los discos? Amor sin amor no sabe nada. Así le cantaba yo a la Lau Sánchez. Amor sin amor no sabe nada. Yo a ti te quise de veras, te entregué mi corazón. Lo bonito, carnalito. Saludos para el perro. El temito el churris. Saludos de New Jersey, sí señor, gracias a toda la banda que está conectándose. Echando ya en ese gran lugar. La música retro, compadre. Ya nada más. Sin darle. Híjole, compadre. Ahora sí hizo la tarea el polis. Y bueno, vamos a último tema nosotros. Regresamos más al rato, ya viene la gente de Puebla. La gente de Puebla. Último tema. Vamos a bailar, compadre, y dice así. Ya llegó Lau Sánchez, ya llegó toda mi gente bonita.
lugar retro. Saludos a toda la bandota que está conectando a la gente de Puebla, San Pablo del Monte, sí señor. Vamos a bailar, compadre, y dice, ¡venga! Y dice, pobrecito, mi amor. Saludos para Gerardo desde Mesa. Sonido madrazo para el amigo de Sonido Madrazo. Eso es todo. Gracias. Sonido Madrazo. Directamente Mira lo que dicen los sabrosos. Escúchalo. Fuego. ¡Wow! Viene con sabor Hernández. Mira cómo dice. Gracias a la familia Martínez. Gracias a los viejos. Escúchalo. Sabrosos. Celeste canadiense.
Escucha cómo suena el temita. Salsa para enamorar. Sonido madrazo. Sonido poblano. Sonido nocturno. El coqueto de los sonidos. Sonido coqueto. El rey de canoa. Sonido celeste canadiense. Toda la gente, Pueblita la Bella. Para TV Comunicación representa el día de hoy. Ahí está para Axon. Hasta el Axon 7. Para Sonido Babies, la voz que enamora. Escucha cómo suena. Para toda la gente, Sonido Retro. Claro que sí, escucha el pianito. Para el Polo, el Chaparro y el Manolo, familia Arellano. Ahí está para los pasioneros del sabor. Esto es presencia, participación de la reina de Colombia para ti el día de hoy. Venga con sabor. Salsea con sabor, ¿con quién te gastas? ¡Ahora, papá! No me gana más como dice. Que soy la diferencia de los sonidos en México, compadre. Ahora, sonido poder del barrio, mi compañero. Esto es poder del barrio. ¡Oye, compadre! Saludos a mi familia Cruz. Oye, Retro. Sí, señor. Para producciones, Chupón, el centro de Perla. Toda mi gente, San Pablo del Monte. ¡Oiga! ¡Sé diferente, compadre! ¡Vamos, familia! ¡Bravo, bravo! ¡Echar una chela, compadre! Toda mi gente que hoy nos está acompañando, sí, señor. ¡Oye, Renata! ¡Poder del barrio! Amigo Galaxy. Y dice... Alonso Sánchez. ¡Sigue! Escucha cómo suena. Ahí está para Sonido Casanova. Hasta Zacatlán. ¿Se va el temita? Claro que sí, pues hasta ahí llega el temita, pues soy muy contento. Están trabajando el día de hoy para todos ustedes a través de Sonido Retro, la gente de Pueblita la Bella, fusionando el día de hoy, Pueblita, CDMX, Estado de México, desde la Puebla, Estado de México. Así es que vamos a empezar a trabajar al ritmo y sabor de la reina de Colombia, el temita que nos dice y suena más o menos así. Escucha cómo suena. Ahí está para Sonido Zaya. ¿Sabroso para bailar? Escucha cómo suena el sabor. Escucha mi sabor a cumbia. Ahí están los saludos hasta New Jersey. Ritmo de cumbia.
hasta Nicolás Romero. Escucha cómo suena. Ahí está para Sonido la Justicia, la ley de la salsa. En Jardines de Morelos. Ahí está el saludote para Sonido Blaze. Ya nos acompaña el día de hoy. Para mi compadre, Sonido Bucanero, el pirata de la salsa. Escucha cómo suena. Ritmo de cumbia. Hasta ahí llegó el temita, claro que sí. Pues nos vamos con la participación, claro que sí, por aquí de Sonido Coqueto del amigo Miguel Zamora, o en Zamora, la empresa Zamora. Vamos a bailar esta rica cumbia. Cumbia sabrosa. ¿Cómo dice? Tiene mi sabor, tiene mi sabor, tiene mi sabor, mi sabor, mi sabor. Hoy tocando con disco de acetato. Sabroso. Hoy desde la Ciudad de México para el mundo entero. ¿Cómo dice? Cumbia, cumbia, cumbia. ¿Cómo dice? Casey Bobby Richard, en la ciudad de Puebla. Una gente bonita, Telecomunicaciones, desde Conflancingo. Hoy transmitiendo vía Facebook. Sabroso. Y para todas, pero todas, niñas Cachaguán, Miguel Hidalgo presente. Mira cómo dice. Sabroso. Mis flores. Saluditos. Marisa, mi esposa. Mira cómo dice. Rica cumbia. Sabroso. Esta tardecita para el mundo entero. Sonido retro. Cumbia. ¿Cómo dice? Sabroso. ¿Cómo dice? Pitamoso. Mari García, amiga Everrada. La gente bonita que está conectando desde Facebook. Mi compadre, Sonido Barbie, en la Ciudad de México. Saluditos cordiales, directamente. Mi querido Paulín, Barbie, estoy apoyando, gracias. Energy, Fernando Pachuco. Mira cómo dice. Ahí está Ray Animas. Hola gente bonita. Allá en la colonia, Miguel Hidalgo. Tiene mi sabor, tiene mi sabor, tiene mi sabor, mi sabor, mi sabor. Sabroso. Alicia, esa es mi prima. La gente bonita. San Ramón, Pueblita la Bella. Agoniza se va. Ok, claro que sí, gente bonita. Vamos a ascender cámaras y micrófonos, claro que sí, mi compadre Guillo. Viene Sonido el Poblano. Bueno, pues amigos, vamos con esto que nos dice la música de acetato.
Hoy para la gente que nos sintoniza. Viene sabroso. Mira cómo dice. Ándale con sabor esta tarde. Para Producciones Montoya. Para Tesoreros de San Juan al Pato. Toda la gente de San Felipe. Luego nosotros. Luego se acompaña el famoso Edgar. Y se tiene Cabra. Para Grecia. De los blancos de Zapaluca. Luego nosotros. Bueno, mis amigos, en esta bonita tarde nos da mucho gusto estar con toda la gente, pues en esta bonita convivencia sonidera, y así esta convivencia sonidera nos da mucho gusto. En esta ocasión, les amor, nos vemos desde la ciudad de Puebla, donde estamos pues ahora sí que aventándonos unos temitas con la música original. La música nace tanto. Bueno, mis amigos, vamos a mandar los saludos por acá, dice en esta bonita tarde, dice saludos para la banda, para la palomera, para el famoso Pato, dice para Giovanni, Tecotti, para el que suena Mamalón, gracias compadre, dice para saludos para sonido de su móvil estrella, para el famoso Vales, la gente de Sonido Calirumba, en esta ocasión, de la historia negra, de la historia nuestra, caballero, dices. viene sabroso, escúchala. Y a las voces, el sabor de los melos. Ándale, dice, que nos acompaña la cosa Rossi, toda la gente de Jalapa, para el famoso Manuel Pérez, Sonido Palermo, y luego nosotros. ¿Cómo dice la triste historia? ¿Cómo dice? Escúchala. Dice así. ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? Cuando el niño todo el vacía. Viene con sabor. No le pegue. Ya no se acompañan cuarcas. Toda la banda de Santón Puebla. Y ahora nosotros. Para el famoso Álvaro. Ándale, saludos, saludos. Toda la gente de Sonido Calirumba, en la ciudad de Puebla, viene con sabor. Mira cómo dicen las trompetas. ¡Wow! ¿Qué? Oye, qué sabor. Y para la gente que nos acompaña, todos los amigos regímenes de Tacuba, y con nosotros, la música original del escenario. Viene. Escúchala como dice, Dice así. Un matrimonio africano. Mira la triste historia. Para el amigo nocturno poblado concreto Reina. La reina de Colombia. José Montoya. El ingeniero. El ingeniero Pablín. Luego nosotros, para el famoso Juan Castor, segundo madrazo, luego nosotros, ¿cómo dice? Para Nelly, pasioneros del sabor, y lo comando, no le pega la nena, para el famoso Pato San Felipe, luego el que suena Mamalón, para el famoso Roberto, para Tite, con nosotros. No, dice, vienes hermoso. Cali, toda la banda de Puebla, para Producciones La Gárgola, con nosotros. Ahora dice, al famoso Tony. Ahora que Capula, ven con sabor, escúchalo. No le peguen, compadre, no le peguen. Si no se van a dañar más. ¡Wow!
Viene. Alguien dice, sabroso. Viene el sabor. Para sonido Miami. Con nosotros, antes de Miami, que lloren las trompetas. Escúchelas. Sabroso. Alguien dice, para Juan Zamora y Miguel Zamora, Ari, ahora que el sonido completo. Y ahora nosotros, ¿qué? Para producciones y Cresal, ¿qué? No le pegue. Para mi sonido, de la changa, y Martino Romero Rubilla. Para producciones el Papi. Y para ustedes, el sabor de los demás. Pero nosotros, ay, cochinita. Para mi famoso y Carlos famoso Tony Cruz, toda la vida exclusiva, dinamita, pura dinamita. El piano, escúchalo. Piano, wow. ¿Cómo dice? Viene con sabor, escúchalo. El piano, el pianista, oye, que llora, el piano, viene, ándale con sabor, para famosos discos, Willy Beats, solo la banda música banda, ándale, Willy Beats, solo la banda de cuerda. Pero la gente de la Ciudad de México, Oblando, Chilango, ¡wow! No le pegue, agudiza, el sacrificio de ustedes, agudiza. Están muchos amigos. El turno, el de Colombia, desde la 15. A nosotros, pueblos verdes, el calor de Poblano, en la Ciudad de México. La familia Cepeda, agoniza.